Tin Deic Douh. 44 zaang. Nyaanh Zaanv Dingx Laaih. Yosepv paaiv goux ninh nyei biauv nyei domh bou zorqv mbiauh dapv naaiv deix mienh nyei mbuoqc, dapv gaux ninh mbuo dorh, aengx zorqv gorqv-mienh maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv gorqv-mienh nyei mbuoqc nzuih, zorqv yie nyei zaanv, dongh nyaanh zaanv wuov norm, caux maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv jienv youh laai wuov dauh nyei mbuoqc nzuih. Bou ziouc ei jienv Yosepv nyei waac zoux. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh mbiouh mbiouz njang, domh bou ziouc fungx ninh mbuo caux ninh mbuo nyei lorh cuotv jauv nzuonx, cuotv ziqc zingh mingh maiv gaengh nangc go. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei domh bou, Gaanv mingh zunc wuov deix mienh. Zunc zaaic oix zuqc naaic gaax ninh mbuo, Yie mbuo zoux longx bun meih mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc zoux waaic bun yie mbuo? Meih mbuo weic haaix diuc nimc yie nyei ziouv nyei nyaanh zaanv mingh? Naaiv norm zaanv ninh longc hopv yaac longc naaic zinh hoz nyei jauv. Meih mbuo za'gengh zoux dorngc ndo haic aqv. Wuov dauh bou zunc zaaic, ninh ziouc ei Yosepv nyei waac gorngv. Mv baac wuov deix muoz-doic gorngv, Domh Gorx aac, meih zoux haaix nyungc hnangv naaiv nor gorngv? Yie mbuo zungv maiv hnamv taux hnangv naaiv nor zoux. Mangc gaax, maaiz daauh nzunc mbiauh nyei nyaanh yiem yie mbuo nyei mbuoqc. Yie mbuo zungv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung dorh daaih tuix nzuonx bun meih. Yie mbuo fungc haih nimc yiem meih nyei ziouv nyei biauv nyei jiem nyaanh? Se gorngv meih buatc wuov norm zaanv yiem haaix dauh, bun wuov dauh zuqc daic aqv. Zengc wuov deix laengz zoux meih nyei nouh. Bou gorngv, Horpc nyei. Ei jienv meih mbuo nyei waac zoux aqv. Mv baac lorz buatc yiem haaix dauh nyei mbuoqc, wuov dauh ganh oix zuqc zoux yie nyei nouh, zengc njiec wuov deix maiv dorngc haaix nyungc. Dauh dauh ziouc siepv-siepv nyei bouh mbuoqc njiec don jienv wuov ndau koi. Bou ziouc sou aqv. Yiem domh gorx nyei sou jienv mingh taux Youh Laai nyei, taux Mben^yaa^min nyei mbuoqc, ziouc sou cuotv wuov norm zaanv. Wuov deix muoz-doic nzauh haic, bitv ninh mbuo nyei lui, aengx bouh mbuoqc faaux bun lorh tor jienv daaux nqaang nzuonx wuov zingh aqv. Yu^ndaa caux ninh nyei muoz-doic nzuonx taux Yosepv nyei biauv wuov zanc, Yosepv corc yiem biauv nyei. Ninh mbuo yiem ninh nyei nza'hmien mbaapv njiec ndau. Yosepv gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv meih mbuo zoux haaix nyungc laeh? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie naaiv nyungc mienh haih mangc duqv cuotv zinh hoz nyei sic, haih zorqv duqv meih mbuo fai? Yu^ndaa gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih dau Ziouv? Hnangv haaix nor haih gorngv? Yie mbuo hnangv haaix nor haih jaiv sin? Tin-Hungh wetv cuotv nzengc yie mbuo zoux dorngc nyei sic. Ih zanc maiv zeiz kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh benx meih nyei nouh hnangv. Liemh yie mbuo yietc zungv benx meih nyei nouh aqv. Yosepv gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh oix zuqc zoux yie nyei nouh hnangv. Zengc wuov deix gunv baengh orn nyei nzuonx meih mbuo nyei die wuov aqv. Yu^ndaa tov Yosepv bungx Mben^yaa^min. Yu^ndaa aengx mingh fatv deix doix Yosepv gorngv, Yie nyei ziouv aac, yie tov caux meih gorngv joux waac. Meih maiv dungx gaengh qiex jiez yie. Meih nyei bou maiv gunv meih ndongc Faalo Hungh hlo. Ziouv naaic yie mbuo, meih nyei bou, meih mbuo corc maaih die maaih youz nyei fai? Yie mbuo dau, Die maaih nyei, mv baac gox haic aqv. Youz yaac maaih nyei, die zungv gox haic, cingx duqv naaiv dauh dorn-laai. Naaiv dauh dorn nyei gorx daic mi'aqv. Ninh mbuo i muoz juangc maa, mv baac ih zanc kungx maaih ninh ganh hnangv. Ninh nyei die yaac hnamv haic ninh. Meih hiuv yie mbuo, meih nyei bou, dorh ninh daaih naaiv bun meih mangc. Yie mbuo mbuox meih, yie mbuo nyei ziouv, wuov dauh dorn leih maiv duqv ninh nyei die. Leih nor, ninh nyei die haih daic nyei. Mv baac meih mbuox yie mbuo, meih nyei bou, yie mbuo maiv dorh naaiv dauh youh laai caux jienv daaih nor, yie mbuo maiv duqv aengx buatc meih nyei hmien. Yie mbuo dorh meih nyei waac nzuonx mingh gorngv bun meih nyei bou, yie mbuo nyei die, muangx. Yie mbuo nyei die mbuox yie mbuo, Aengx mingh maaiz deix mbiauh maah! Yie mbuo dau, Yie mbuo maiv haih mingh. Se gorngv yie mbuo nyei youh laai caux jienv yie mbuo mingh nor, yie mbuo mingh nyei, weic zuqc youh laai maiv caux yie mbuo mingh nor, yie mbuo maiv duqv buatc wuov laanh mienh nyei hmien. Meih nyei bou, yie mbuo nyei die, mbuox yie mbuo, Meih mbuo hiuv duqv yie nyei auv, Laasen, yungz duqv i dauh dorn bun yie hnangv. Maaih dauh zungv leih nqoi yie. Yie hnamv daaih ninh zuqc hieh ga'naaiv bitv ninh mi'aqv. Taux ih zanc yie maiv duqv buatc wuov dauh dorn. Se gorngv meih mbuo dorh naaiv dauh mingh, ninh yaac buangh zuqc sic nor, meih mbuo ziouc bun yie ong m'nqorngv-baeqc nzauh taux bieqc yiemh gen. Yu^ndaa aengx gorngv, Se gorngv yie nzuonx meih nyei bou, yie nyei die wuov, yaac maiv maaih naaiv dauh dorn caux yie nzuonx. Yie nyei die buatc yie nyei youz maiv caux yie nzuonx nor, ninh ziouc daic aqv. Weic zuqc naaiv dauh dorn zoux yie nyei die nyei mba'nziu gorn. Hnangv naaiv, yie nyei die, meih nyei bou, ong m'nqorngv-baeqc nzauh taux daic. Yie ganh longc yie nyei maengc zoux ndaam-daauh mbuox yie nyei die, Yie maiv dorh naaiv dauh youz nzuonx bun die nor, yie laengz yiem die nyei nza'hmien yietc seix ndaam-dorng. Hnangv naaic, yie tov bun yie, meih nyei bou, yiem naaiv zoux meih nyei nouh, div naaiv dauh dorn. Tov bun ninh gan jienv ninh nyei gorx mbuo nzuonx aqv oc. Se gorngv naaiv dauh dorn maiv caux yie nzuonx, yie hnangv haaix nor haih nzuonx yie nyei die wuov? Yie maiv oix buatc yie nyei die zuqc zeqc naanc hoic ninh.